Hi guys, bamboo aro private gari bikri kura aji apni khan ke share kuribole mon ase. Apni khan bi jodi apni khan la gari bikabole ase koile toh, moi ke Facebook nohoile Instagram te reach out kuribi, moi ji hoile bi reply kuri kena enia ami khan advertise kuribole ekjon ekjon ke modot kuribole paribo de. Aro dusra private gari khan bi bishi ase, etu karne bi moi ke Facebook aro Instagram te reach out kuribi, moi reply dibo de. To etia start kuri dibo. First te bamboo bikri kura share kuribole mon ase. Viphoma te thakibo, Kohima side laga ase etu. Tahan la te kati kena thaka bamboo bi ase, aro nakati kena thaka bamboo khan bi ase. Fresh fresh lagi koile etu bi pai jabo. Contact number screen te ulai ase. Aro etu la rate tu ase 12 feet te 60 rupees koi ase, hoile bi etu bi fix nohoi, tahan para aro negotiate kuri dibo koise de. Tahan etu bikri kura tu hoise, tahan yate ghor ekta banabole ase. Etu karne etu clear kuri dibole mon ase koise. Aro Viphoma te ase, Kohima side te ase. Jodi kunba khan Dimapur hoibi aro alag jaga para lobole mon ase koile, apni khan najaile bi tahan ke phone call kurise koile, tahan bamboo tu transportation te bi help kuri dibo koise. Hoile bi transportation la kiman charges olabo, etu khan tu apni khan pay kuribole lagibo. Aro tahan etia 60 rupees koa tu etu fix nohoi, negotiate kuribo enia koise de. To contact number te apni khan phone call kuribi aro details khan janibole mon thakile koina etu bamboo laga share kuri di ase. Etia next te ahibo, yate Bolero ekta dikhi ase, etu la bi contact number malik la screen te ulai di ase. Etu ZLX thakibo, top model ase, 2015 la ase. Gari ekdam bhal condition te ase, tyres pasta bi ekdam bhal condition te ase, aro engine bi bishi bhal ase, smooth ase, aro body sound khan bi eman nai. Running tu apni khan etia screen te dikhi ase, 88,000 nishina running hoi kena ase, tamper kura nai koise, aro interior khan bi ekdam fresh ase, malik para ekdam bhal para use kura la gari ase, neat and clean rakhe, aro ekdam bhal para well maintain kuri kena cholai thaka la ekta gari ase. To apni khan etu Bolero ZLX 2015 lobole mon ase koile tu, etu la asking rate ase only 3,85,000, aro etu bi 3,85,000 fix nohoi, negotiate kuribo, malik la contact number screen te ulai ase. Next gari ase WagonR VXI, 2025 laga ase, spare tyre bi etia tok bi unused ase, aro body khan sob fully fresh condition te ase and original paint te ase, eku chua nai, aro ekdam neat and clean gari ase, only 11,000 kilometer he run hoi kena ase, aro warranty khan etia bi sob ase, aro original tyres ase, original paint ase, and malik para ekdam bhal para use kurise, apni khan already screen te bi dikhi ase. Aro NL registration la thakibo, first owner laga gari ase, spare tyre bi unused ase. Etu la asking price ase 5,85,000, etu fix nohoi, negotiable thakibo karne etu malik la contact number screen te ulai ase. Next te ase taxi ekta thakibo yate NL, full up to date thakibo, 2019 laga ase de, commercial taxi WagonR, oh sorry, Eeco, seven seater thakibo, non AC ase, contact number screen te ulai ase. Etu la asking price ase 3,20,000, full document up to date dibo, tax khan up to date thakibo. Next te ase yate Alto duita thakibo, etu 2012 laga ase, asking ase etu laga 1,10,000, contact number etia screen te ulai di ase, 2012 laga ase, LX ase de. And next tu ase 2008 laga Alto, etu standard thakibo, etu la asking price ase 85,000, malik la contact number screen te ulai ase, etu bi fix nohoi, etu bi negotiate kuribo, etu bi apni khan ke janai di ase. Moi la te aro gari khan Scorpio, WagonR, Swift, eni khan kunba khan bishi ase de, apni khan lage koile moi ke Facebook or Insta te reach out kuribi.